Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunri Tarot. Salam dari saya dan apa khabar semua? Semoga senantiasa bersemangat dan sihat-sihat selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya yang tidak dapat dia tolak. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang begitu terkesan akan cinta kamu sehingga begitu sukar baginya untuk menolak perasaan yang dia miliki untukmu. Seperti biasa, kita akan terus ke journal reading hari ini dan pembacaan umum ini juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan bahawa readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi bacaan ini. Baik teman-teman, kita akan lihatkan siapakah dia seseorang yang begitu terkesan akan cinta kamu dan bagaimanakah energi si dia ketika ini. Kita akan lihat di sini teman-teman ya. Siapakah dia yang begitu terkesan akan cinta kamu dan bagaimanakah energi si dia saat ini. Di sini ada higher power. Wow, sepertinya orang ini merasakan hubungan ini harus diserahkan ya. Di tangan takdir. Dia mempercayai jika kamu dengan dia berjodoh, maka Tuhan pasti akan menemukan kamu dengan dia kembali, ataupun jika ini hubungan lama, hubungan baru, pasti akan ditemukan walaupun ada rintangan, halangan dan sebagainya. Dia sangat mempercayai bahawa hubungan ini harus dijalankan secara santai sahaja dan akan ada kuasa yang lebih daripada kuasa kita sebagai manusia yang akan menentukan arah tuju hubungan ini. Orang ini bukan saja, saya tidak mengatakan seperti berpasrah, tetapi dia sangat mempercayai bahawa hubungan ini akan ada arah tujunya dan dia menyerahkan semua ini di tangan takdir. Nah, di sini kita ada angka 4 teman-teman. Apakah 4 ini tarikh lahir kamu ataupun bulan 4 seorang yang berzodiak Pisces atau Aries? Kamu sesuaikan teman-teman ya. Sama ada bulan 4, bulan April ataupun tarikh lahir ya, 4 hari bulan teman-teman. Kita lihat lagi ya. Bagaimanakah energi dia saat ini? Seseorang yang begitu terkesan akan cinta kamu. The Fates. Wow, teman-teman kamu lihat sendiri ya. Kita ada higher power dan the Fates bersebelahan dengan satu sama lain. Nah, ini boleh dikatakan orang ini menyerahkan semua ini di tangan takdir. Dia juga merasakan yang pertemuan kamu dengan dia ini bukanlah satu kebetulan. Walaupun saya menangkap sedikit energi, mungkin dia cuba menafikan perasaan dia kepada kamu. Saya merasakan orang ini sangat mencintai kamu, tetapi mungkin ada unforeseen circumstances ya, keadaan-keadaan tertentu yang tidak mengizinkan, membuatkan dia percaya penuh jika hubungan ini ada jodoh, maka Tuhan akan menemukan kamu dengan dia kembali. Nah, bersebelahan dengan card Fates ini menunjukkan bukan saja dia berserah kepada takdir, tetapi dia percaya yang kamu bertemu dengan dia ini bukan secara kebetulan, tetapi ini adalah pertemuan yang ditentukan oleh takdir. Seperti kamu harus hadir di dalam hidupnya dan dia harus hadir di dalam hidup kamu. Dan pertemuan ini bukanlah satu kebetulan ya. Saya merasakan orang ini memendam perasaan yang begitu dalam untuk kamu, tetapi seperti saya menangkap energi seperti dia cuba menepikan perasaan ini dan berserah saja di tangan Tuhan. Nah, kad kedua ini menunjukkan angka 17, angka 1, angka 7, angka 8. Kamu sesuaikan ya. Tadi kita ada angka 4 teman-teman. Saya merasakan orang ini begitu mencintai kamu, tetapi seperti tidak banyak yang dapat dia lakukan. Apakah di sini ada perbezaan agama teman-teman di antara kamu dengan orang ini, membuatkan dia merasakan tidak adil ya, ditemukan tetapi terlalu banyak rintangan, perbezaan di antara kamu dan dia. Wow, the tribe. Teman-teman, orang ini merasa begitu nyaman dengan kamu. Dia juga menganggap kamu, dia bukan saja jatuh cinta dengan kamu, tetapi dia menganggap kamu seperti sebahagian daripada keluarganya. Ada sisi menganggap kamu seperti seorang adik. Apakah dia, beberapa di antara dia mungkin memanggil kamu ya, nama panggilan adik, walaupun dia mencintai kamu dan kamu memanggilnya abang. Ataupun dia memang sudah menganggap kamu seperti keluarganya sendiri. Seperti ada keakraban ya,
di antara kamu dengan dia. Seperti koneksi past life relationship yang dia rasakan. Dia bertanya-tanyakan di dalam hatinya, mengapakah sebelum ini dia tidak ditemukan dengan kamu? Sepertinya orang ini menunggu sangat lama sebelum kehadiran kamu di dalam hidupnya. Saya juga menangkap sedikit energi perpisahan. Kerana ini general reading teman-teman, pembacaan umum yang menarik pelbagai energi. Saya menarik ada beberapa yang terpisah dengan agak lama dan kembali bertemu. Maka orang ini merasakan takdir telah kembali menemukan kamu dengan dia. Nah, energi di sini yang saya tangkap hari ini agak confusing membingungkan. Ada pelbagai energi, kamu cuba sesuaikan yang mana satu bersesuaian dengan kondisi kamu. Yang pasti orang ini merasakan kamu sebahagian daripada keluarganya. Dia boleh menjadi dirinya sendiri, tidak perlu segan silu dengan kamu, merasakan begitu nyaman, begitu aman. Merasakan jika dia perlu meluahkan perasaannya, sepertinya dia tidak akan pergi ke orang lain. Walaupun dia rapat dengan lingkungan pertemanannya, mungkin dia ramai kawan-kawan dan suka menghabiskan masa dengan kawan-kawannya, tetapi dia merasakan dengan kamu ini seperti very special. Dia boleh menjadi dirinya sendiri dan seperti terbuka untuk meluahkan perasaan dia kepada kamu. Seperti having someone to talk to. Dan orang yang tepat itu adalah kamu. Dan jika kamu tidak berkomunikasi dengan dia, dia merasakan kehilangan. Kehilangan dukungan, kehilangan seseorang untuk berbicara, apatah lagi kehilangan seseorang untuk curhat. Saya menangkap energi yang seperti itu. Kamu ini seperti sebahagian daripada jiwanya. Tetapi yang peliknya apa teman-teman? Orang ini ada sisi angkuhnya. Memilih kawan, memilih seseorang. Seperti sangat cerewet dan akan memerhatikan dahulu sebelum memilih kamu sebagai seorang kawan. Dia seorang yang sangat tinggi egonya, seorang yang agak cerewet, mempunyai kehendak-kehendak ataupun kriteria yang tertentu. Nah, ini adalah energi si dia. Kita akan buka kad lagi teman-teman ya. Siapakah dia yang begitu terkesan akan cinta kamu sehingga tidak dapat menolak perasaan yang dia rasakan untuk kamu? Kita akan lihat lagi. Di sini ada change in the wind ya. Sepertinya perhubungan kamu dengan dia di saat ini mempunyai satu perubahan. Orang ini sepertinya tiba-tiba berubah arah angin teman-teman ya. Mungkin sebelum ini orang ini sangat warm ya, sangat seperti agak friendly, kerap datang kepada kamu, kerap berbicara. Tetapi akhir-akhir ini ada perubahan yang berlaku di dalam hubungan kamu dengan dia dan dia seperti lebih menyendiri. Tidak mahu diganggu, do not disturb. Seperti walaupun kamu cari tahu, dia tetap dingin. Dia tidak akan memblokir, dia akan membalas textingan kamu, tetapi keadaan yang agak dingin. Seperti not in a mood ya, to talk. Seperti moodnya berubah-ubah seperti arah angin ini. Seperti banyak berfikir, banyak kepikiran, banyak merenungkan sesuatu dan ada perubahan yang membuatkan beberapa di antara kamu merasakan begitu lelah. Tidak pasti apa yang sedang berlaku ya, tiba-tiba dia berubah. Cuek, tidak mahu melayan, mungkin tidak begitu banyak melayan textingan kamu, seperti tidak begitu mesra ya, seperti sebelum ini mungkin di tahap awal begitu mesra, tetapi sekarang seperti kelihatan cuek dan sebagainya. Ada perubahan yang berlaku di dalam hubungan ini, membuatkan kamu bingung, tidak pasti apa yang terjadi dengan orang ini. Kita lihat lagi teman-teman. Di sini ada go the distance. Sepertinya teman-teman ya, orang ini sebenarnya dia akan berjuang untuk kamu. Tetapi cuma dia ada cara-caranya yang tersendiri. Dia seorang yang sangat sukakan cabaran, seorang yang sangat aktif di dalam hidupnya. Saya menangkap energi ya, orang ini agak sibuk. Dari pagi sehinggalah malam, walaupun kelihatan menyendiri, menarik diri, dia sibuk orangnya teman-teman. Banyak yang perlu dia jalankan. Seperti ada saja tugas yang tak habis-habis. Jika harus pergi ke pekerjaannya ya, mungkin melakukan tugasnya, pekerjaannya daripada malam sehingga pagi ataupun pagi sehinggalah malam. Apabila pulang ke rumah, ada pula kerja-kerja di rumah yang perlu diselesaikan. Sehingga dia merasakan dia harus tidak mengabari kamu dahulu, kelihatan dingin dan sebagainya. Tetapi sebenarnya orang ini sangat bercita-cita dan dia harus memprioritasikan
kerja-kerjanya dahulu. Kemudiannya baru akan mengejar kamu, teman-temannya. Dia seperti seseorang yang mengejar target. Ada sesuatu yang perlu dia fokuskan dan harus mengejar target itu sehingga dapat, teman-teman. Dia seorang yang sangat menyukai cabaran di dalam hidupnya dan di dalam pekerjaannya. Saya menangkap sedikit energi yang beberapa di antara orang ini suka berlari, seperti jogging, suka bersenam, suka berlari dengan pantas. Ataupun jika dia slow jog, dia akan berlari dengan jarak yang sangat jauh. Orang ini sangat aktif, mempunyai lifestyle yang sangat aktif, teman-teman. Kita akan lihat lagi ya. Kamu cuba tangkap ya energi yang resonate dengan diri kamu. Jika kamu merasakan tidak resonate, tidak mengapa, teman-teman ya. Ambil saja bacaan ini sebagai satu hiburan. Baik, di sini ada orphaned. Wow, teman-teman, beberapa di antara dia ini, okey, energi pertama mungkin merupakan seorang anak yatim piatu. Atau ini mungkin energi yang terbalik, kamu merupakan seorang anak yatim piatu yang sangat mengharapkan kasih sayang dari orang ini. Jika dia seorang anak yatim piatu yang mungkin sudah kehilangan seseorang tuanya, dia sangat mengharapkan cinta daripada kamu. Maka ya teman-teman ya, ini terbukalah untuk tema readingan hari ini. Keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya yang tidak mampu dia tolak. Kenapa, teman-teman? Kerana jika dia seorang anak yatim piatu ataupun kamu adalah anak yatim piatu, di sini menunjukkan saling memerlukan dukungan cinta daripada satu sama lain. Di sini, teman-teman, kita membincangkan dia. Dia merasakan saat ini sedang kehilangan perhatian kamu. Contoh, teman-teman, mungkin sebelum ini kamu banyak kerap memberikan perhatian, kerap mendatangi si dia. Tetapi akhir-akhir ini, saya menangkap energi seperti 6 bulan kebelakangan atau lebih kurang setahun kebelakangan ini, kamu mulai seperti cuekin si dia. Mungkin kerana kamu lelah akan cara-cara dia melayani kamu, tidak memahami si dia, kamu ataupun mungkin saat ini beberapa di antara kamu mulai sibuk mengejar cita-cita kamu, sibuk bekerja, menjalankan kerjaya kamu, sehingga kamu mempunyai sikap mengabaikan si dia. Saat ini, teman-teman, dia merasakan begitu murung, begitu merasakan kehilangan, seolah-olah tidak pasti apa yang kamu lakukan. Nah, di sini energinya agak lucu. Kamu merasakan dia dingin terhadap kamu, dia pula merasakan seolah-olah kamu dingin terhadap dirinya. It's like mirroring, seperti merasakan kehilangan satu sama lain. Dari pihak kamu, kamu merasakan dia tidak melayan kamu. Dari pihak si dia merasakan dia mulai kehilangan kamu. Nah, kamu cuba sesuaikan, teman-teman. Kad yang mana yang berkaitan dengan energi kamu. Bottom of the deck di sini, teman-teman, Treasure Island. Teman-teman, kamu tahu tak, dalam diamnya si dia merasakan kamu adalah sosok yang paling indah. Jika orang ini mempunyai kenangan-kenangan yang tertentu dengan kamu, maka saya boleh katakan, kamu adalah kenangan terindah, memori terindah untuk orang ini. Orang ini sentiasa menghargai kamu. Ada sisi seperti tidak tahu bagaimana untuk membalas segala kebaikan kamu, tidak tahu bagaimana untuk membalas budi baik kamu. Dia merasakan kamu ini seperti keluarganya, dan apabila kamu tidak mengabari si dia memang merasakan kehilangan sosok kamu, kehilangan dukungan yang pernah kamu berikan kepadanya. Teman-teman, orang ini saya merasakan memendam perasaan yang sangat dalam, dan saat ini jika saya gabungkan ke semua energi sekaligus, saya merasakan dia cuba melarikan dirinya dengan pantas. Not towards you, tetapi daripada kamu. Saya merasakan ada perasaan takut yang membuatkan orang ini bukan saja merasakan minder, tidak dapat membalas segala budi baik kamu, merasa terhutang budi, merasakan perasaan itu semakin hari semakin kuat, maka dia harus berlari bukan ke arah kamu, away from you. Ada ketakutan yang mengikuti perasaan dia. Dia tidak menyangka keberkesanan cinta kamu ini semakin hari semakin dalam. Treasure Island menunjukkan apa, teman-teman? Kamu bukanlah cewek sebarangan, cowok sebarangan. Ada kualitas di diri kamu yang membuatkan kamu sangat berharga di mata si dia. Dia sebenarnya, teman-teman, if I make it simple ya, dia sangat takut kehilangan kamu. Tapi dia juga sedar dia tidak boleh memiliki kamu. Kerana mungkin
ada di sini ya, cinta yang bersegi-segi. Saya tidak mahu repeat the same thing over and over again. Maka di intro saya sudah menerapkan dengan terang sekali ya, dengan jelas sekali. Pembacaan saya terbuka untuk semua jenis hubungan. Maka kamu tarik saja, sama ada ini perhubungan baru, bersesuaian dengan kondisi kamu. Perhubungan lama, energi mantan, energi orang baru, cuba kamu tengok dengan jelas mana yang relate dengan kondisi kamu. Nah, ada kalanya teman-teman agak sukar untuk saya menghiburkan hati setiap orang. Jika saya cepatkan readingan ini, maka ada yang merasakan saya terlalu menyegerakan pembacaan. Jika saya terlalu lama, kesiannya ada yang menggunakan kuota ataupun data di handphone dan ini akan memakan data ataupun kuota kamu. Maka di sini I'm trying to balance untuk kedua-dua belah pihak. Seseorang yang ingin menyegerakan pembacaan dan seorang lagi ingin direct to the point. Nah, di sini saya terangkan, saya cuba mengimbangi. Agak sukar ya teman-teman to please everyone here. Maka kamu cuba tarik energi yang bersesuaian dengan kamu. Baik, untuk tidak melengahkan waktu, kita lihatkan kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah energi hubungan ini saat ini? Wow, teman-teman, tadi saya ada mengatakan orang ini berlari bukan ke arah kamu, tetapi cuba menafikan perasaannya dan berlari away from the relationship. Di sini teman-teman kamu lihat ya, dia merasakan sangat insecurity. Nah, kamu sesuaikan. Jika kamu berdua saling single, dia merasakan mungkin ya, cinta yang kamu berikan kepada dia masih belum mencukupi. Ada keraguan di dalam hatinya. Mungkin kadang-kala kamu begitu memberikan perhatian. Ada kalanya kamu menarik diri. Maka ini membuatkan dia merasakan insecurity. Itu untuk kamu yang saling single. Nah, untuk yang saling memiliki pasangan, janda duda ataupun salah satu yang sudah memiliki pasangan, dia merasakan kamu akhir-akhir ini terlalu banyak memberikan perhatian kepada keluarga kamu, pasangan kamu, sehingga dia merasakan dirinya diabaikan. Walaupun dia percaya kamu mencintai dia, tetapi apabila tidak ada balancing, keseimbangan, dia merasakan insecurity. Apakah benar kamu benar-benar mencintai dia ataupun akhir-akhir ini kamu bertindak lebih ke arah pasangan kamu ataupun ini energi yang terbalik? Kamu sesuaikan sahaja. Yang penting teman-teman saat ini ada rasa insecurity, energy insecurity di dalam hubungan ini dari hatinya. Maka untuk main aman ya, playing safe, dia seolah-olah cuba melarikan dirinya jauh-jauh dari kamu. Agar perasaan ini tidak semakin hari semakin mendalam. Jika semakin hari semakin mendalam, maka keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya semakin hari semakin sukar sehingga dia tidak mampu untuk menolak kamu. Insting teman-teman. Di sini teman-teman sepertinya ya, kamu dan dia sedang menggunakan intuisi untuk menjalankan apa yang sedang berlaku di dalam hubungan ini. Jika kamu dengan dia tidak berkomunikasi, saling mendiamkan, saling mendinginkan, cuba memahami satu sama lain, saya menangkap energi ya, menggunakan insting, intuisi yang begitu dalam, sama ada kedua-dua belah pihak ataupun salah satu, sehingga energi ini saling menarik, terkoneksi, ataupun seperti jika kamu yang menggunakan insting, energi kamu sehingga melampias ya, terkeluar sehingga menarik energi si dia, membuatkan kamu dengan dia terkoneksi. Now, this sounds a bit funny, tetapi ini sangat kuat teman-teman. Gambar serigala putih ini ada sebenarnya ada seekor gambar serigala sahaja. Tapi kamu lihat di latar belakang ini, seperti ada bayang-bayang serigala ini yang bermuka dua. Ini menunjukkan insting yang sangat tajam. Kerinduan yang begitu mendalam, sehingga energi kamu berjaya menarik dia, atau energi dia berjaya terkoneksi dengan energi kamu. Ini menunjukkan beberapa di antara kamu di sini, mungkin sudah ada yang lost contact, ataupun diblokir. Sehingga kerinduan yang begitu dalam, seperti pungguk rindukan bulan, di sini serigala yang howling ya, memanggil ke arah bulan itu. Hati yang memanggil-manggil sehingga energi kamu dengan dia terkoneksi. Nah, ini menunjukkan lebih ya, saya lebih menangkap salah satu daripada kamu melakukan ini. Dan apabila salah satu daripada kamu memanggil-manggil, maka energi kamu berdua mulai terkoneksi. Saya menangkap energi keriangan,
senyuman di wajahnya apabila kamu mengabari dia. Nah, mungkin di pihak dia ya, dia mungkin akan melihat saja textingan daripada WhatsApp kamu, blue tick mungkin tidak menjawab ataupun menjawab dengan singkat ataupun tidak membalas langsung. Tetapi apa yang saya tangkap dari sini teman-teman, dia senyum-senyum sendiri, ada kebahagiaan, keriangan di hatinya sambil melihat WhatsApp kamu. Tetapi mungkin kerana ketakutan yang dia miliki, insecurity, tidak tahu bagaimana untuk berlari, bukan ke arah kamu, but running away from you, membuatkan dia senyum-senyum sendiri. Kenapa senyum-senyum sendiri teman-teman? Malahan mungkin dia tidak membalas atau memblokir kamu. Apabila energi ini terkoneksi, dia akan senyum-senyum sendiri, sama ada menerima WhatsApp kamu atau menerima energi kamu. Kamu tahu kenapa teman-teman? Dia bahagia, mengetahui, menyedari. A true gem like yourself, ya, treasure island seperti diri kamu ini masih menyimpan perasaan cinta ini kepadanya. Sebenarnya, jauh di lubuk hatinya yang terdalam, dia tidak mahu melepaskan kamu. Apatah lagi, kehilangan kamu. Maka jika tidak dapat memiliki, tidak mengapa ya. Perasaan cinta ini sudah membahagiakan dia. Energi yang terkoneksi ini membuatkan dia merasakan seperti sebuah kerinduan yang terjawab. Dia sangat merindukan kamu teman-teman. Ada kebahagiaan ya jika menangkap energi kamu ataupun menerima kabar berita dari WhatsApp dan sebagainya ya, WeChat and so on, merasakan kebahagiaan teman-teman. Sangat bahagia, sangat seperti kamu ini penyemangat di hatinya. Gosip teman-teman. Saat ini teman-teman saya merasakan beberapa di antara kamu dan di antara dia yang sering ya mendengar kata-kata rakan-rakan orang-orang di sekeliling. Seperti contoh, dia mungkin ingin berkomitmen tetapi berlandaskan pengalaman-pengalaman pahit yang dijalankan oleh atau dilalui oleh kawan-kawannya yang mungkin sudah bernikah, kemudian bercerai, kegagalan dalam sebuah hubungan. Mereka mulai bergosip, berbual dengan si dia, membuatkan dia begitu being influenced secara tidak langsung, terpengaruh dengan pengalaman-pengalaman buruk, kegagalan cinta oleh rakan-rakannya, membuatkan dia menjadi takut untuk kedepannya dengan kamu. I wouldn't say yang dia ni cepat terpengaruh, tetapi keadaan ini sedikit sebanyak kind of teman-teman yang mempengaruhi fikirannya, membuatkan dia rasa apatah lagi ya, asasnya sudah insecurity, merasakan tidak selamat dengan kamu. Dan apabila mendengarkan negatif talk seperti ini, ya mungkin ada keluarga yang tidak mendukung, yang turut kepo, memberikan kata-kata yang tidak mendukung, kata-kata yang bukan kata-kata positif, membuatkan ini ya tercampur aduk di fikiran si dia. Ada campur tangan orang lain, mungkin juga ada jiran tetangga yang sibuk teman-teman, kepoin, ingin turut serta dalam cerita love story kamu ya. Mungkin ada jiran-jiran yang terlalu ingin ambil tahu, ingin turut terlibat, kata-kata orang luar yang kamu tahu teman-teman ya, walaupun kita tidak mudah terpengaruh dengan kata-kata orang, tetapi kita memiliki telinga, kita akan mendengar. Maka apabila sedikit ya, bit by bit every day, mendengar kata-kata ini ya, maka dia seperti menjadi takut. Ada gosip-gosip di luar sana yang mengeruhkan lagi keadaan hubungan ini. Kita lihat lagi teman-teman ya, ada pengaruh luar ataupun pengaruh keluarga sendiri, sanak saudara, orang terdekat, jiran tetangga dan sebagainya. Di sini ada impatient. Saya merasakan teman-teman ya, orang ini sudah mulai ya merindukan kamu, terlalu merindukan kamu sehingga menaiki tangga ini untuk menggapai bulan itu. Dia sangat merindukan kamu, tetapi dia seorang yang sangat ego, maka dia menjaga image-nya, gengsinya luar biasa, maka dia tidak akan menunjukkan sisi ini kepada kamu. Orang ini sepertinya cenderung dikejar daripada mengejar. Kenapa teman-teman? The answer is card number 1, insecurity. Maka berbalik kepada kad yang pertama di atas yang berdiri tegak ini, higher power. Dia merasakan jika dia berjodoh dengan kamu, Tuhan pasti akan membuka jalan untuk kamu berdua. Maka dia cenderung tidak akan mengejar. Tetapi apabila merasakan dikejar, dia sangat bahagia. Seperti kanak-kanak riang ya, seorang kanak-kanak yang begitu bahagia jika diberikan ice cream. Dia sangat bahagia dengan cinta kamu. Maka orang ini sebenarnya ya, keberkesanan cinta kamu ini ataupun kesan cinta kamu kepada dirinya sebenarnya sangat besar. Saat ini saya merasakan juga
kedua-dua belah pihak sedang saling merindukan. Dan juga saya merasakan ada yang masih berharap akan sesuatu. Completion, teman-teman. Di sini, teman-teman, beberapa di antara kamu sudah mengakhiri hubungan ini. Kamu sudah jelas tidak mahu lagi meneruskan koneksi ini, sama ada dia orang baru ataupun koneksi mantan. Kamu benar-benar sudah tidak mahu lagi. Dan mungkin juga ya di tahap proses seperti 8 out of 10 ya, skala 10, 8 dari 10, 9 dari 10. If I put it at around 8, 9 out of 10 ya, skala 8, 9 daripada 10, benar-benar tidak mahu lagi terkoneksi dengan orang ini atau sudah mengakhiri hubungan ini. Tetapi yang peliknya, saya tidak tahu mengapa, energi ini sepertinya, kamu lihat sendiri teman-teman, seiring terbukanya kad ini, kad yang completion ini bukan di permulaan, tetapi di bahagian akhir yang juga menunjukkan ada kesukaran untuk kamu mengakhiri koneksi ini. Yang bermaksud apa? Bukan orang ini saja terkesan akan cinta kamu, tetapi sepertinya kamu juga agak terkesan dengan cinta dia. Walaupun tema hari ini berjudul keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya yang tidak mampu dia tolak. Tetapi seiring saya buka kad-kad ini teman-teman, the card will never lies. Seolah-olah kamu juga sangat terkesan akan cinta ini. Kamu benar-benar ya berusaha untuk mengakhiri hubungan ini, tidak mahu lagi, ingin memulakan sebuah kehidupan yang baru, membuka lembaran baru. Teman-teman, kamu jangan lupa. Seperti kad the devil, 10 of sword, kad death, kad completion ini, ataupun kad the world. Setiap pengakhiran akan ada babak baru yang terbuka. Nah, babak baru yang terbuka ini menunjukkan mungkin kamu akan mulai embrace ya, mendapat perhubungan yang baru, tawaran cinta baru. Tetapi tidak menutup kemungkinan setiap pengakhiran ada permulaan. Di sini kadang-kala teman-teman ya, setiap perkara itu tidak terletak di tangan kita. Kita hanya mampu mengambil keputusan, membuat keputusan untuk meneruskan hubungan ini ataupun mengakhiri. Tetapi teman-teman, keputusan terakhir terletak di tangan Tuhan. Maka di sini kamu boleh melakukan yang terbaik. Tetapi sepertinya saya menarik ya, ada kelukaan yang begitu dalam, membuatkan bukan sahaja dia seorang yang terkesan di sini, kamu juga sangat terkesan. Walaupun kamu mengakhiri hubungan ini, the bottom line is, walaupun kamu mengakhiri hubungan ini, kamu merasakan kesakitan yang sangat dalam. Sehingga wujud ya, beberapa di antara kamu ada kebencian di hati. Seperti, ya benci teman-teman, tetapi sebenarnya sangat mencintai. Ada perasaan sayang untuk melepaskan. Nah, ini adalah secara garis besar, energi ataupun energi hubungan ini saat ini. Kita lihat lagi teman-teman ya. Keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya, trickery. Teman-teman di sini ya, orang ini sebenarnya teman-teman, dia bersikap trickery. Now, trickery dengan manipulasi sangat berbeza. Berbeza secara apa? Manipulasi kadang-kalanya memanfaatkan kamu. Trickery pula merupakan sikap yang agak sukar untuk ditebak. Orang ini memberikan gambaran seperti kamu kadang-kalanya sangat dibuatkan pusing oleh orang ini, lelah. Kerana agak sukar untuk menebak sikap si dia. Apa yang dilakukan kepada kamu membuatkan kamu menebak-nebak, menduga-duga apa yang sedang dilakukan. Apakah yang sedang dijalankan saat ini? Apakah yang sedang dia fikirkan? Ini yang sedang dia lakukan kepada kamu. Full of trickery. Pada dia ini satu cabaran. Sangat shock teman-teman. Sangat shock itu seperti sangat gembira melakukan ini. Apabila dia melakukan ini, sikap yang membuatkan kamu menebak-nebak, membuatkan hubungan ini tidak bosan. Seperti memberi satu cabaran kepada si dia. Seperti menghidupkan kembali hubungan ini. Padahal, di pihak kamu ini benar-benar menjengkelkan, melelahkan kamu apabila kamu terpaksa menebak-nebak sikap dia. Tetapi dia sengaja melakukan ini kerana dia nakal, teman-teman. Ada sisi keanak-anakan dari orang ini yang sengaja membuatkan kamu playing a tricks, playing a fool, agar kamu sentiasa terpaksa menebak-nebak perangai kelakuan si dia. Kenapa, teman-teman? Ini seolah-olah memberikan semangat supaya hubungan ini tidak monoton. It's like a game going on. Ada permainan yang perlu dimainkan. Apa yang gagal dilihat oleh si dia
adalah kamu tidak menyukai ini. Apatah lagi ya jika beberapa di antara kamu ini yang sedang menonton adalah daripada Earth element, Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio, tak suka dipermainkan. For you, this is no fun. Tetapi untuk si dia, saya lebih menangkap energi Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Sangat suka memainkan permainan ini. Teman-teman, kamu dengarkan kata-kata hati kamu. Adakah setakat ini energi yang saya nyatakan di sini resonate dengan kondisi kamu? Jika tidak resonate, jangan habiskan kuota di handphone kamu. Just end the video. Skip saja video ini. Tetapi jika kamu merasakan last minute, setakat ini ada energi yang dapat kamu kaitkan, it relate, maka kamu boleh continue. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kamu lihat ya. Setelah mainkan semua permainan ini, membuatkan kamu sering menebak-nebak si dia, ada kegembiraan teman-teman. Orang ini tidak bosan melakukan ini. Memang ini gayanya menjalankan perhubungan ini dengan kamu. Biar kamu, this person like to keep you guessing. Dia sangat suka membiarkan kamu tertanya-tanya, cuba menebak-nebak perangainya. Dengan ini, perasaan kamu kepada dia tidak akan mati, tidak akan bosan. Kamu akan sentiasa cari tahu. Kerana apabila dia memberikan kamu sikap penasaran, maka kamu akan penasaran untuk cari tahu akan keberadaan si dia, apakah yang sedang dia jalankan, apakah yang sedang dia fikirkan, adakah dia masih mencintai kamu, adakah dia masih merindukan kamu. Nah, di sini kamu lihat. Seperti yang saya terapkan tadi ya, saya lebih menangkap energi orang ini adalah Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius yang sangat suka bermain dengan mindanya. Beberapa di antara kamu yang berzodiak Capricorn, Taurus, Virgo, Pisces, Cancer, Scorpio akan merasakan hubungan ini begitu menjengkelkan, melelahkan. Kamu bosan dengan sikap orang ini yang suka playing a fool, seperti bermain sebuah permainan. Tetapi ini adalah permainan cinta yang amat suka dia jalankan, sebenarnya dengan motif agar kamu tidak bosan. Nah, apa yang gagal untuk dilihat dari sudut dari pihak si dia, kamu benar-benar tidak mahu meneruskan hubungan yang seperti ini. Okey teman-teman, jelas ya? Baik, kita akan gunakan tarot deck di sini dan kita akan lihatkan dengan lebih jauh. Kamu cuba fokuskan energi dia di sini dan apakah yang membuatkan dia begitu sukar terkesan akan cinta kamu dan begitu sukar untuk menolak cinta kamu di sini. Kita akan lihat ya. Dia memainkan permainan ini agar sentiasa dapat mengikat kamu. Tetapi dari pihak si dia, apakah yang membuatkan dia begitu sukar untuk menolak cinta kamu? Walaupun dia sedar ya, beberapa di antara kamu kini sudah mulai lelah. Kita lihatkan. Kita akan buka semua kad teman-teman ya. Di sini kita ada, agak sukar untuk melihat kad ini. Tulisannya agak kecil. Wow, di sini kita ada strength. Kita akan buka semua kad dahulu teman-teman. Apakah yang membuatkan dia, banyak kad yang jatuh, apakah yang membuatkan dia begitu sukar untuk menolak cinta kamu? Kad pertama yang terkeluar tadi adalah strength, yang menunjukkan apa teman-teman? Ada kekuatan cinta di antara kamu dengan dia di sini. Seperti tarikan cinta yang begitu kuat ya, membuatkan dia seperti terikat akan cinta kamu. Di sini kita ada Queen of Swords. Nah, di sini terdapat ketegasan di dalam hubungan ini. Kenapa? Beberapa di antara kamu mungkin seorang janda atau duda, atau kamu berdiling dengan seorang janda atau duda. Nah, di sini teman-teman ya, sudah pasti kamu lelah jika terpaksa memainkan permainan seperti ini. Apatah lagi jika kamu seorang janda atau duda yang sudah mempunyai pengalaman ya, kegagalan dalam sebuah pernikahan, maka kamu don't want to play any more games. Tetapi orang ini seperti cara dia menyemangatkan cinta ini adalah dengan memberikan sikap ataupun seperti memberikan kamu sebuah sikap agar kamu sentiasa penasaran akan dirinya. Nah, di sini jika kamu berdiri dengan seorang janda atau duda, atau kamu adalah seorang janda atau duda, ada yang sudah ingin mengakhirkan hubungan ini kerana lebih memilih untuk ketegasan perhubungan. Kerana di sini teman-teman, kad pertama yang terbuka adalah kekuatan cinta, strength, yang menunjukkan ada kekuatan tarikan cinta di antara kamu dengan dia. Maka beberapa di antara kamu yang sudah lelah seperti memutuskan, tidak mahu meneruskan.
Dan di sini teman-teman untuk menjawab ya, apakah yang membuatkan dia begitu sukar untuk menolak cinta kamu? Kad pertama menunjukkan ada kekuatan cinta, kad kedua menunjukkan ada ketulusan cinta daripada kamu. Dia merasakan kamu begitu tulus mencintai dia dan tidak pernah merasakan ya ketulusan cinta yang seperti ini. Saat ini teman-teman, hubungan ini seperti sedang digantungkan. Nah, mengapakah dia tidak dapat menolak cinta kamu? Kamu tahu kenapa teman-teman? Kamu ini seseorang yang tidak sama seperti orang lain. Ramai orang lain yang dia kenali, give up on him, give up on her, berputus asa akan dirinya yang suka memainkan permainan ini. Tetapi tidak dengan kamu. Walaupun dia menduga kamu berkali-kali membuatkan kamu lelah, membuatkan kamu sering terpaksa menebak-nebak fikiran si dia, but you never gave up on this person. Kamu tidak pernah berputus asa ke atas dirinya. Walaupun kamu mungkin membiarkan sebentar, mendinginkan seminggu, sebulan, 2 bulan, kamu akan kembali mencari tahu. Kamu tahu kenapa teman-teman? Bukan saja kamu memiliki perasaan cinta untuk orang ini, saya boleh confirmkan di sini. Beberapa di antara kamu, 80% memiliki simpati. Kamu memiliki rasa belas kasihan terhadap orang ini. Mungkin beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang sering menyendiri, atau orang ini, mungkin tidak semua, tinggal sendirian. Maka jika dia tidak melayan cinta kamu, mendinginkan, menafikan perasaannya, walaupun kamu lelah ya, setelah kamu meninggalkan sebulan, 2 bulan, gap ya, jurang itu, kamu kembali cari tahu. Bukan saja kerana kamu melakukan ini atas dasar cinta, tetapi kamu bersimpati. Kamu kesihankan dia. Nah, jika kamu adalah seorang anak yatim piatu, ataupun dia seorang anak yatim piatu yang sudah ditinggalkan oleh seseorang tuanya, kamu sangat memahami. You can relate dengan rasa kesendirian, ditinggalkan. Apatah lagi ya, daripada usia yang sangat muda tidak mendapat kasih sayang seorang ibu dan ayah. Ini sangat sedih teman-teman. Maka berlandaskan belas kasihan yang kamu miliki, kamu ketepikan ego kamu yang mencintai si dia. Kamu mulai datang kembali, cari tahu. Seperti hubungan yang putus nyambung, setelah kamu lelah, kamu pergi 2-3 bulan. Kemudian kamu kembali kerana bersimpati. Apabila kamu ada belas kasihan, empath dari hati kamu, kamu berjaya ketepikan atau turunkan ego kamu yang tinggi. Kerana kamu bersimpati dengan dia. Nah, di sini, this is amazing love, I call it ya. Bukan sahaja setakat mencintai seseorang, tetapi mempunyai belas kasihan. Nah, this is the true love. Bukan saja mencintai atas dasar-dasar ketertarikan fizikal dan sebagainya, tetapi kamu benar-benar care, benar-benar peduli akan orang ini. This is what I call true love. Bukan saja kamu berjaya ya menjatuhkan ego kamu yang pada mulanya lelah dengan orang ini, maka kamu tidak mahu lagi mengabari dia. Tetapi kerana ada belas kasihan, empath, memahami bagaimana rasanya tinggal seorang diri, bagaimana rasanya ditinggalkan oleh seseorang tua, mungkin keluarganya jauh. Apatah lagi ya jika kamu berdiri dengan seorang janda duda yang perlu menjaga anak, atau dia seorang jomblo yang tidak pernah bernikah, tinggal seorang diri. Kamu mempunyai keberkesanan ini di hati kamu. Bagaimana rasanya ditinggalkan? Apabila kamu mulai rasa kasihan terhadap orang ini, kamu ketepikan rasa cinta. Maka kamu mulai mengabari. Nah, di sini, this is what I call amazing love. Sikap yang tidak mementingkan diri kamu. Walaupun kamu kelihatan, aduh, jatuh ya, kembali mengejar dia. Tetapi kamu ketepikan rasa cinta itu. Kenapa? Kerana ada belas kasihan di hati kamu. This is what I also call an amazing heart. Kamu mempunyai hati yang begitu baik, teman-teman. Kamu bukan seorang yang mendahulukan diri kamu, tapi kamu mendahulukan dia. Nah, kamu ada sikap ini dan orang ini dapat melihat kamu dari sudut yang berbeza. Hangman, dia dapat menangkap yang kamu bukan calang-calang seorang cewek biasa atau cowok biasa. Tidak pernah berputus asa akan dirinya. Maka dia sedar ini, teman-teman. Keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya. This happens silently, teman-teman. Perkara ini berlaku dengan senyap. Tanpa ada ya bukti fizikal. Itu maksud saya, jika kamu dapat menangkap apa yang saya cuba terjemahkan di sini, maka ini meninggalkan kesan yang begitu mendalam akan dirinya. Dia dapat melihat dari sudut yang berbeza, kamu bukan seperti cowok lain, kamu bukan seperti cewek lain.
walaupun ada perasaan yang begitu mencintai dia, ada kalanya dia dapat melihat kamu menurunkan ego kamu, menjatuhkan rasa cinta kamu, kamu ketepikan semua itu dan kamu datang kepada dia dan bertanyakan kabar. Kenapa? Kerana kamu peduli, because you care. Nah, ini membuatkan kamu menjadi seorang pemenang, menjadikan kamu seorang treasure island. Seseorang yang begitu sukar untuk dicari di planet ini, teman-teman. You really care. Dan orang ini dapat melihat kamu dari sudut pandang yang tidak pernah dilihat oleh orang lain. Maka ini meninggalkan kesan cinta yang begitu mendalam akan dirinya. Jelas, teman-teman? Okey, kita go ahead ya. Waduh, banyak kad yang terjatuh. Saya akan kembali shuffle kad-kad ini. Apakah lagi yang membuatkan dia begitu sukar untuk menolak cinta kamu? Teman-teman, ini adalah the real beauty, ya, kecantikan yang sebenarnya. Maka apabila dia sudah melihat kamu dari sudut pandang yang berbeza, maka wujudlah ketakutan dari awal yang saya sampaikan tadi. Ketakutan sehingga dia terpaksa berlari bukan ke arah kamu, berlari away from you. Kerana takut, teman-teman. Dia takut, dia sangat mencintai kamu dan tidak dapat memiliki kamu. Nah, sejak saya membuka channel ini, teman-teman, ini adalah seperti my signature word, ya. Kata-kata saya yang sering saya terapkan. Cinta itu tidak selfish, tidak mementingkan diri. Dan cinta itu tidak semestinya memiliki. Di sini orang ini mencintai kamu tanpa syarat. Tetapi apabila perasaan ini semakin hari semakin dalam, terdapat keinginan untuk menyentuh kamu. Dan ini sangat menyakitkan dia. Dan dia tahu mungkin di sini ada cinta yang terlarang. Maksudnya mungkin kamu memiliki pasangan atau cinta yang bersegi-segi. Maka apabila perasaan ini semakin hari semakin mendalam dan dia tidak dapat, mungkin kurang pertemuan akhir-akhir ini, dan dia tidak dapat menyentuh kamu, maka ini sangat menyakitkan dia. Maka dia menggunakan sekuat tenaganya untuk menjauhkan dirinya dari kamu. Kenapa? Kerana keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya. Teman-teman, di sini kita ada the world. Beberapa di antara kamu di sini mungkin berhubungan dengan seseorang dari luar negara, long distance relationship, atau ini mungkin pasangan kamu sendiri yang sedang keluar kota, keluar negara. Teman-teman, kita tidak dapat melihat jika ini perhubungan yang kamu mengenali orang ini daripada social media ataupun WeChat, WhatsApp, Instagram, Facebook dan sebagainya. Kamu tidak dapat melihat bagaimana orang ini menjalankan hidupnya di sana. Maka tiba-tiba kamu merasakan, nah, pernah tak beberapa di antara kamu yang menangkap energi sama ada dia orang yang long distance relationship dengan kamu ataupun berada di samping kamu, tiba-tiba dia bersikap menjadi seorang pemarah. Nah, psychologically, secara psikologinya, jika ini kerap berlaku, dilampiaskan kepada kamu, let me tell you something, guys. Kemarahan itu tidak bermaksud sepenuhnya kemarahan. Seperti saya sering terapkan juga dalam readingan saya, perlu dilihatkan di pelbagai sudut. Kita harus jadi seorang yang bijaksana. Renungkan juga, ya, di waktu masa lapang kamu, sewaktu kamu makan, apabila kamu bersendirian. Cuba renungkan ini. Mengapa orang bersikap marah, terlalu marah dengan kamu? Kamu tahu tak, teman-teman, kemarahan ini tidak semestinya bermaksud kebencian, tidak suka. The small word that is hidden behind anger, perkataan yang paling halus yang tersembunyi di belakang perkataan marah itu sebenarnya terselindung perkataan frustasi. Nah, jika kamu memahami ini, you will understand kenapa, ya, beberapa di antara kamu, sebab saya menangkap energi ini, ada yang marah-marah kerana mereka frustasi. Nah, frustasi jatuh kepada ada banyak skop, teman-teman, di sini. Salah satu mungkin kerana hubungan long distance relationship, tidak mempunyai uang untuk membeli tiket penerbangan, untuk datang kepada kamu terlalu jauh, mungkin tidak memiliki kenderaan, mungkin motor pun tidak ada. Bagaimana untuk bertemu? Ada motor mungkin tidak mempunyai uang untuk memasukkan minyak, teman-teman. We will never know, guys, kondisi orang lain. Ada orang lain yang menggunakan kota, ya. Tidak semua orang memiliki wifi di rumahnya. Nah, kamu jelas di sini saya cuba mengimbangi pembacaan ini untuk semua orang. Nah, di sini teman-teman berbalik kepada cerita kita. Beberapa di antara kamu berdilin dengan long distance relationship. Nah, mengapakah dia begitu terkesan akan cinta ini? Semakin kamu berjauh, maka semakin rindu.
semakin penasaran, semakin insecurity. Jika orang ini benar-benar merindukan kamu, menginginkan kamu, tetapi dia tidak dapat mengawal kamu. Kenapa tidak dapat mengawal kamu? Kerana saling berjauhan. Bagaimana untuk mengontrol kamu? Takut kamu pergi ke lain, atau kamu takut dia pergi ke orang lain. Nah, maka hubungan jarak jauh seperti ini sering membuatkan kamu dengan dia terkoneksi. Dan apabila terkoneksi, dilampiaskan kemarahan atau frustasi si dia kepada kamu. Jelas teman-teman? Maka di sini ada long distance relationship. Sebenarnya teman-teman, cut the world ini juga mungkin pada kamu, beberapa di antara kamu merasakan hubungan ini sudah berakhir. Tetapi jangan lupa seperti saya sebutkan awal tadi. The world, the devil, cut death, stand of sword, completion, semua ini menunjukkan apa? Bab baru yang bakal dibuka. Jangan lupa itu. Apabila kita bersikap negatif, kembali kepada titik positifnya. Kamu dengan dia saling terhubung. Dan kedepannya, seiring kad ini terbuka, kad yang keempat ini terbuka, menunjukkan apa teman-teman? Saya merasakan orang ini akan menghubungi kamu. Kerana begitu terkesan akan cinta kamu. Dia menyedari, mungkin dia melampiaskan kemarahan. Kerana frustasi. Mungkin ada sesuatu yang saya menangkap seperti yang dia jadualkan. Mungkin dijadualkan untuk bertemu, datang kepada kamu. Atau menjadualkan sesuatu, sebuah pertemuan yang tidak dapat dilaksanakan. Tak jadi. Membuatkan dia menjadi semakin hari, semakin parah. Semakin frustasi. Maka jika ada long distance relationship di sini teman-teman, orang ini sangat terkesan akan cinta kamu. Kerana dia tidak pernah bertemu dengan seseorang yang seperti kamu. Ataupun teman-teman, perbezaan di antara kamu dengan dia membuatkan dia merasakan begitu terkesan akan cinta ini. Seperti ingin memiliki tetapi tidak dapat memiliki. Nah, kamu lihat di sini kita ada Five of Cups teman-teman. Saat ini teman-teman bukan sahaja frustasi dan kemarahan. Selain daripada energi-energi ini yang negatif, dia juga banyak merenungkan kamu. Ada keluh kesah di hatinya, seperti berpasrah kepada the higher power, kuasa Tuhan, agar terjadinya sebuah pertemuan, rancangan yang bakal dapat diwujudkan, dapat dilaksanakan. Orang ini seperti merasakan segala yang dirancang seperti gagal. Maka dia seperti takut bagaimana untuk bertemu kamu teman-teman. Jika plan-plan itu tak jadi, maka di sini seperti ada cancellation rencana-rencana yang tidak jadi membuatkan orang ini seperti sangat frustasi. Maka dia melampiaskan kemarahan ini ke atas diri kamu. Baik teman-teman, kita lihat lagi Ada perasaan seperti merindukan kamu, merenungkan kamu, dan ini membuatkan keberkesanan cinta kamu ke atas dirinya. Dia sering memikirkan kamu. Sering-sering memikirkan kamu di sini. Nah, Knight of Swords teman-teman. Komunikasi di antara kamu dengan dia ini sentiasa menyambung, sentiasa menggairahkan orang ini. Mungkin saling berkomunikasi, ada yang saling flirting. Komunikasi kamu dengan dia sentiasa seperti mencabar fikiran dia. Dia sangat suka intelektual kamu. Maka orang ini merasakan begitu terkesan akan cinta kamu, kata-kata kamu, tutur bicara kamu. Teman-teman banyak saya melihatkan banyak sudut energi yang saya tangkap hari ini dan saya tidak dapat menceritakan semuanya seperti segala sesuatu secara detail. Kerana jika saya sebutkan semua ini secara detail, readingan ini akan menjadi sangat panjang teman-teman. Nah, Six of Pentacles. Teman-teman di sini saya merasakan mengapakah dia begitu terkesan akan cinta kamu? Kerana ada keseimbangan di antara kamu dengan dia. Di sini beberapa di antara kamu mungkin ini adalah energi daripada seseorang yang sudah kamu kenali agak lama. Dari zaman kanak-kanak, zaman sekolah, zaman kuliah, pekerjaan pertama kamu. Seseorang yang seperti kamu sudah kenali daripada sejak kecil lagi. Dan di sini sepertinya kamu dengan dia saling memahami satu sama lain. Tidak seperti orang lain. Orang lain tidak memahami kamu seperti dia memahami kamu. Dan orang lain tidak memahami dia seperti kamu memahami dia. Ada keseimbangan yang baik. Wah teman-teman, bottom of the deck di sini ada card Tower Orang ini sepertinya sangat hancur saat ini atau kamu merasakan sangat hancur.
dengan salah faham ini, dan kamu lihat dia cuba mengimbangi. Jika ini adalah cinta segitiga ataupun cinta yang bersegi-segi, saya merasakan orang ini cuba mengimbangi kamu dengan pasangannya, atau kamu terpaksa mengimbangi ini dengan pasangan kamu. Kamu lihat ya, kamu cuba sesuaikan, dan saat ini membuatkan kamu tersedar. Dia tersedar betapa dalamnya cinta ini sehingga salah satu daripada kamu atau kedua-duanya terpaksa mengimbangi kehancuran ini. Begitu mencintai, seiring berjalannya hubungan ini, semakin hari semakin cinta. Dan kini ya teman-teman, perasaan cinta ini membuatkan orang ini sangat ingin mendatangi kamu dengan cepat. Dan jika dia tidak mampu melaksanakan keinginan ini, maka berlakulah kemarahan tadi, frustasi. Semakin hari semakin terkesan akan cinta kamu. Dia sebenarnya ingin menuju kamu dengan cepat. Tetapi jika dia tidak dapat bertemu dengan kamu secara langsung, secara fizikal, seperti kata-kata si dia ini, seperti saya menangkap ya, agak menyinggung kamu. Kerana banyak yang ingin dia utarakan kepada kamu, tergesa-gesa dari segi perasaannya, ada kalanya dia tidak dapat membatasi frustasi dia kepada kamu. Kenapa teman-teman? Kerana Six of Pentacles. Dia merasakan begitu nyaman dengan kamu. The Tribe menunjukkan dia sudah menganggap kamu seperti seorang keluarga. Maka dia boleh menjadi dirinya sendiri. Dia tidak perlu segan silu ya, jika dia ingin memarahi. Tidak perlu segan silu jika dia ingin menunjukkan frustasi si dia kepada kamu. Dia sangat ingin mendatangi kamu teman-teman. Dia begitu tertarik dengan kamu. Maka dia begitu terkesan. Kamu seperti ada magnet yang menarik si dia. Dia sangat-sangat tertarik akan cinta kamu. Sehingga dia terpaksa mengimbangi ya, jika ini adalah cinta yang bersegi-segi. Mengimbangi pekerjaannya, mengimbangi pasangannya. Kamu terpaksa mengimbangi pasangan kamu. Kerana tidak mahu kehilangan dia. Ada kesedaran, perubahan di dalam hubungan ini akhir-akhir ini yang membuatkan kamu dengan dia benar-benar tersedar. Seperti tema readingan hari ini teman-teman ya, keberkesanan cinta ini sepertinya terkesan dari kepada kedua belah pihak, bukan saja kepada dia. Baik teman-teman, zodiak yang terkuat yang terbaca dalam readingan hari ini adalah Aries. Yang paling kuat ya, Aries, Leo, Libra, Pisces, Capricorn, Gemini, dan zodiak lain teman-teman, kita ada Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Saya merasakan ke depannya orang yang sangat terkesan akan cinta kamu akan mulai mengejar kamu kembali, menghubungi kamu, dan kali ini dia tidak akan berlari away from you, dia akan cuba berlari ke arah kamu. Ada sisi ketakutan di dalam hatinya. Orang ini tidak mahu kehilangan kamu teman-teman. Baik teman-teman, tanpa melengahkan waktu, kita akan melihatkan berlandaskan kesan cinta kamu terhadapnya. Apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu hari ini melalui pembacaan ini? Kita lihatkan ya. At times I feel so confused about your feelings for me. Teman-teman, ada kalanya dia merasakan kebingungan, seperti insecurity akan perasaan kamu kepadanya. Jika ada sesuatu yang dia rancangkan tidak terlaksana, dia takut teman-teman ya, mungkin secara perlahan-lahan kamu akan mulai berubah hati, berubah fikiran tentang dirinya. Maka dia merasakan jika kamu sedang menjauhkan diri, maka at times I feel so confused, merasa bingung akan perasaan kamu kepadanya. Apakah kamu masih menyimpan rasa cinta yang sama atau kamu mulai menghindari diri dari si dia? I'm hoping so much to see you soon. Nah, kamu lihat teman-teman, mungkin ada rencana yang tergendala di sini. Mungkin kamu dengan dia membuat perancangan untuk bertemu, tetapi tidak jadi. Ini membuatkan orang ini marah, kecewa. Rencana yang tergendala terpaksa ditunda kembali. Ini membuatkan dia bukan saja marah, tetapi ada frustasi di hatinya teman-teman. Itu yang saya tangkap ya, kita akan lihat lagi. I keep replaying our conversation over and over in my head. Teman-teman, ini adalah Knight of Swords tadi ya. Orang ini sangat menyukai ya perbualan di antara kamu dengan dia. Apabila kamu menjauhkan diri, dia sering memainkan perbualan-perbualan ini kembali berkali-kali di kepalanya, seperti cuba menangkap suara kamu yang dia rindukan, nasihat-nasihat dukungan yang kamu berikan kepada dia. Mungkin sebelum ini, mungkin kamu dengan dia contoh ya, bertengkar di telefon. Tetapi apabila meletakkan telefon, mematikan perbualan itu, dia kembali memainkan
Apa yang kamu katakan di dalam phone tadi membuatkan dia memikir, ya, tidak sepatutnya berkata-kata seperti itu. Mungkin apa yang kamu katakan tadi ada poin-poinnya. Dia memainkan kembali perbualan-perbualan ini di kepalanya. I feel so empty and lonely without you in my life. Teman-teman, jika ada beberapa di antara kamu yang sudah mengakhiri hubungan ini, ya, atau menghindar, orang ini merasakan begitu kekosongan, kesunyian, kesepian tanpa kamu di dalam hidupnya. Dia merasakan kamu adalah dunianya, ya. You are his treasure island. Kamu adalah sesuatu yang sangat berharga di mata dia. Dia mulai menyedari betapa berharganya kamu, seseorang yang dia sia-siakan. Sometimes I doubt your love for me. Nah, ini membuatkannya, jika kamu mengakhiri, tidak menghubungi dia, kadang-kadangnya ada keraguan di hatinya yang membuatkan dia tertanya-tanya. Seperti ada keraguan di atas cinta kamu. Apakah kamu masih mencintai dia? Apakah perasaan ini masih sama? Ataupun kini kamu sudah tidak mahu dia lagi? Ada keraguan cinta di dalam hatinya, teman-teman. Bottom of the deck di sini, I love you so much, but I keep running away from you. Wow, teman-teman, sangat sinkron dengan apa yang saya sampaikan dari awal tadi, ya, di awal pembacaan. I love you so much, but I keep running away from you. Saya begitu mencintai kamu sehingga terpaksa melarikan diri, bukan ke arah kamu, tetapi jauh dari kamu, and I don't understand why myself. Ada kalanya saya tidak pasti mengapa saya melakukan ini, padahal saya begitu mencintai kamu. Nah, di sini sebagai seorang tarot reader, teman-teman, saya akan memberikan kamu jawapan. Kerana nombor satu, teman-teman, insecurity di hatinya. Kedua, mungkin ini adalah cinta yang bersegi-segi, yang mempunyai pelbagai perbezaan dan halangan. Kamu sesuaikan apa perbezaan itu, atau cinta terlarang, cinta yang bersegi-segi. Dia tahu dia tidak dapat memiliki kamu. Dan kini cinta itu semakin hari semakin mendalam, rindu itu semakin besar, keinginan untuk menyentuh kamu, tetapi tidak dapat memiliki kamu. Maka orang ini mencintai kamu tanpa memiliki kamu. Apabila perasaan ini semakin hari semakin mendalam, apa yang terjadi? Do you know why, guys? I don't understand myself. Kerana ketakutan, teman-teman. Orang ini takut, terlalu takut untuk mencintai kamu sedalam ini. Maka dia cuba berlari away from you. Bukan ke arah kamu. Pergi meninggalkan. Padahal kamu lihat dia, I love you so much, but I keep running away from you. And I don't understand why myself. Ini juga frustasi, teman-teman. Jika dia terpaksa menafikan perasaannya kerana ketakutan, berlari away from you, maka dia frustasi. Maka wujudlah kemarahan. Cinta yang tidak dapat dilaksanakan dengan baik. Seperti kehilangan kamu, terpaksa melepaskan. Mungkin ada pertemuan yang terpaksa dibatalkan dan sebagainya. Sesuatu yang dia rancang tetapi tidak sesuai dengan harapan. Maka ini membuatkan dia melampiaskan kemarahan, frustasinya, ketakutannya ke arah kamu. Baik, teman-teman, saya rasa readingan ini sudah cukup panjang. Saya berharap readingan ini padat dan dapat memberikan kamu sedikit pencerahan akan keberkesanan cinta kamu terhadap dirinya yang tidak mampu dia tolak. Baik, teman-teman, saya akan membuka initial, teman-teman. Saya harap kamu bersabar, ya. Kita buka initial ini dengan cepat dan kita lihatkan jika ada initial orang ini yang sedang kita bacakan. Jika tidak ada, teman-teman, kamu tarik saja energinya daripada pembacaan ini. Jangan begitu bergantung kepada zodiak, initial, ya. Ini hanyalah seperti pada saya, pembukaan tambahan as a bonus. Tetapi jika tidak ada initial, tidak perlu sedih, teman-teman. Yang penting apakah readingan ini resonate dengan kondisi kamu. Jika tidak resonate, ambillah readingan ini, anggap saja sebagai sebuah hiburan atau penyemangat kepada kamu hari ini. Teman-teman, saya terpaksa, ya, ada kalanya saya tidak pernah berniat untuk menyegerakan pembacaan. Tetapi saya terpaksa, seperti Two of Pentacles, ya, mengimbangi. Bukan semua orang ada wifi di rumah, ya. Some of you are using a kuota daripada handphone. Maka kesian, teman-teman, ya, terpaksa top up dan sebagainya. Maka I have to come to the middle, to the center, ya. Walaupun kedengaran sedikit seperti mempercepatkan readingan, tetapi saya harap readingan ini padat dan memberikan pencerahan yang cukup buat diri kamu. Jika kamu ada pertanyaan, ya, apakah kesan cinta yang kamu tinggalkan terhadap orang ini? Baik, teman-teman, di sini kita ada M, Mike, L, 5, G, Golf, Y, Yankee, J, Juliet, P, Papa, F, Foxtrot, A, Alpha, Z, Zulu,
X X-ray ada energi mantan, W whiskey. Teman-teman, kamu sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu. Saya harap jelas ya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa berfikiran positif and keep your spirit up and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.